Tu caan ahcun thucah tawi kan ngainak caan a si pei ih MCCA President Reverend Henry V.L. Hmangaih Jesuh hmin kan sawm a si. Siampi duhdawtmi nu le pa, u le nau, lamhla lamnai si in a ra suaktu nan zatein hi hmun ihsin nan kutnem ka lo kai si. Pathian thluasuahnak famkim in nan zate hnenah a thar in thleng hram seh. Tuihsun ah Pathian zaangfahnak le MCCA le FPM FRO ṭuanpi pawl ih duhsaknak hleice zo in kan ni sunglawi zet Chin kum thar le FPM FRO kum 15 kim Crystal Jubilee ah thucah thawi sim theinak caan ka ngah le in pe hi ka lungawi zet ti kha ka lungawinak hmaisa in ṭuanpi pawl hnenah von sim ta ka duh. Tuihsun hi Pathian ṭhatnak siar kan si ruangah Pathian hnenih kan lungawinak le kan diremnak langternak ah Chin kum thar sunglawi tak mei kan hmang le Pathian in lam in hruainak kan lungawi ti langternak ah kan zatein ring zetin kan za beng tlang ding ka lo sawm ta aw. Lungawi. Tuihsun ah sau caan ka hmang lo ding ih caan tawite sungah ka thinlung ih a tum zetmi Pathian thu thawi pehpar aw in lo ruahnak ka nei ding ih ka caan sungah ka lut cih hngal ding. Tuihsun ah thuthumte a hleice in Malaysia ih kan mi le sa a ummi in hi Malaysia ih kan um kulh sung siseh, ram ṭha Australia, USA le hmun dangdang a thlengtu, live in rak zohtu pawl khal in kan thinlung tein kan Chin miphun in kan mi le sa in kan kaihhnget ding thupi zet ih ka ruahmi Pathian ṭongkam parah ṭhum aw in thuthumte ka lo hlawm ding. Ka lut cih hngal ding. A pakhatnak ahcun tuihsun tuni tiang kan miphun lam in hruaitu hi Bawipa a si ti hi kan zatein kan thinlung ah kan cinken ringring ding a pakhatnak ah lo sawm ka duh. Thufim bung 16 cang 9nak ah na tuahmi pawl lam a lo hruaitu cu Pathian a si timi kan hmu. Kannih Laimi, kannih Chinmi, kan miphun hi tuihsun tuni tiang kan dinhmun, kan kekar dan zoh tikah voi tampi cu Pathian ih lam in hruai dan hi kan theithiam lo men ding tiin ka ruat. Atu ah fang tla cun kan suahsemnak kan khua le ram ah tla um thiam loin ram dangdang ah kan suak kan vak. Sihmanhsehla kan san thuanthu kan pupa ihsin ruat kir sal bih sal sehla kan theih lo lai caan khalah kan kekar tuihsun ni tiang lam in hruaitu hi Pathian nung rori a si, kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ziang ruangah cutin ka sim duh ti si len, a hlanah cun kannih cu Pathian nung thei lo miphun kan si, thing le lung bia kan si. Kan ram khalah kan suahsemnak, kan umnak khi tlanghrap le ram siazet, lungkhawrok hmun a si. Sihmanhsehla Bawipa Pathian in Thuthang ṭha kan pupa pawl hnenih a ra thlen tikah kan nu le pa pawl in an rak cohlang ih Jesuh Khrih Thuthang ṭha an rak zum le ve tein Ca Thianghlim in Bawipa a Pathian ih a neitu miphun cu mi thluasuak an si timi ah Bawipa in amai miphun ah in canter ih amai minung ah in canter ih cuih sin khuitawk ram kan thlen khalah kan hmaiah, kan dungah, kan keh, kan vorh ah Pathian in in hruai ringring ih tuihsun ah harsatnak tamtak karlak ah Malaysia ah tla kannih, kan mi le sa pawl tla kum 15 rori Crystal Jubilee kan hmang thei. Hruaitu ṭha ṭha kan pa le pawl ih pumpeknak siseh, tui hruaitu pawl ih pumpek awknak siseh, kan miphun Pathian mithmai zoh in kan ṭankhawmnak thaw in tuihsun ni ah miphun pakhat zahkai zet, mi upat zet kan din theinak hi in hruaitu kan Pathian ruangah a si ti hi ziangtik lai caan khalah kan thlennak hmun kip ah Pathian cahnak ruangah, Pathian hruainak ruangah tui dinhmun ah kan Chinmi le sa hi dinhmun ah kan ding ti hi kan thinlung ah thupi zet ih kan ret ringring ding kha a pakhatnak ah von lo sawm ka duh. A pahnihnak ah cuvek thotho in kan thlennak kip ah in kilkhawi ih lam in hmuh ih a ṭha bik in rem in ruatsak ringringtu cui Pathian cu kan ziangkim a si ih ruangah kannih khal in kan fehnak, kan thlennak kip ah a pahnihnak ahcun kan Pathian kan ṭihzah ding ih a thupek Baibal kan thlun ding ih kan fehnak kip ah a mithmai kan hawl ding hi a thupi tuk ti hi tuihsun ah hin kan miphun pumpi in kan theih dingah lo sawm ka duh si. Ca Thianghlim sungah Suahlannak bung 32 kan zoh a si len Israel hrin lakah, Israel hnam lakah Levi cu a pa Jacob ih duh lo zawng an tuah ruangah a pa in a camsiat ih an miphun lak sung rori khalah niam bik le nauta bik siahhlawh dinhmun ah an ding. Sihmanhsehla, Moses Pathian thaw in pawlkom aw in Sinai tlang ih a rung tlun tikah mipi in cawlem an rak bia ih, "Hihi kan Pathian a si," an ti. Pathian an rak dungtun thluh. Cu laifang ah Moses an lakah dingin, "Tuihsun ah Pathian lam ṭang nan um maw? Tuihsun ah Pathian lamah a ṭang duhtu pohpoh cu nan umnak hmun ihsin a hmaiah ra uh," tiah a ti. Cule vete cun Levi le a tesinfa pawl cun, "Kannih hi zianghman kan si lo, kan unau lak khalah a niam bik kan si, camsiatmi kan si, Bawipa ih lamah kan kop kei uh, Bawipa ih lamah kan ṭang kei uh," an ti. Mipi lak ihsin Moses ih sawmnak cu an thlun ih mipi lakah an feh le ve, mipi lak ihsin Pathian lamah Moses hnen an feh le ve tein Bawipa Pathian in a pa ih camsiatnak a laksak ih an rori kha Levi pawl cu Bawipa amah a si, puithiam hnaṭuan sunglawi Bawipa in a pe a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kannih Chinmi khal kan khua le kan ram kan umnak hi sui le ngun ro ṭha ṭha a suak lo men ding. Tuihsun ih kan thlennak kip khalah hin tui dinhmun ah a sang bik dinhmun kan ding lo tla a si men ding. Mi ṭihzah tham tla kan si hrih lo men ding. Sihmanhsehla, Levi le sungkua pawl in Bawipa Pathian an pan ih, Bawipa Pathian an pawk feufeu ih, Bawipa Pathian an ṭihzah ih, Bawipa in camsiatnak kha malsawmnak ih a thlensak bangin tuihsun ah ka lo sawm duh si. Hi hmun a ra suaktu kan u le nau zate hin kan innsungsang ihsi thokin, kan pumpak ihsi thokin, kan kawhhran ihsi thokin, kan community ihsi thokin, kan hnaṭuannak hmun khalah sisehla Pathian hi ṭihzah uhsi. Mi in Pathian ziang an siar lo caan khalah Pathian ṭihzah uhsi. Pathian hna kan thei tawkin ṭuan deuhdeuh uhsi. Pathian mithmai hawl in a lungawinak hawl uhsi. Ziang ruangah ti si len, tuihsun ni tiang hi Bawipa cu a lal tokham ah a um ih miphun hmuahhmuah a uk thluh a si. A duhmi hnenah malsawm theitu a si, khaisang theitu khal a si. Curuangah Pathian in in hruai ti kan theih tikah hin kan duhduh dan ih nung mei loin kan miphun pumpi hin kan thlennak kipah Pathian ṭihzah tein Pathian rian in a lungawinak kan hawl kei uh ti hi a pahnihnak ah ka lo sawm in ka lo cah duh si. A pathumnak le a netabiknak ahcun cui Bawipa ih thluasuah malsawmnak kan hnenah a um peh vivo theinak dingah cun a thupi em em mi ziang ha ti si len FPMFRO ih thuken vekin lungrual te ke kaltlang thei dingah kan pumkhatnak kilkhawi ding le kekse lo dingin kan zaten ṭuanvo kan nei ti hi tuihsun ah lo sawm ka duh si. MCCA khal kan thuken ah Khrih ah pumkhat kan si ti a si. Kannih a bi deuh zawngin ka von rel a si len Falam timi sungih a ummi hrin 11 tla hi cu zohman nannih kannih ti aw ding hi kan um lo lawlaw si. Tuihsun ah Pathian in kanmah le kan thuam tete mawi zetin in pekmi kan ron hruh ih kan mawi zet a si. Amah lawngte cu tuihsun ah kan pumkhat awknak hi kan hlawhtlinnak a si, kan pumkhatnak hi kan ṭhansohnak khal a si, kan ṭuantlangnak hi kan hmailam a si ti khal hi kan theih dingah lo sawm ka duh ih, ziang ruangah ti si len pumkhatnak a kekkuai a um lo a si len mi pakhat ziangtlukin kan cak a si khal len hlapi kan feh thei lo ding. A bi deuh in ka rel ding tuihsun ih Chin kum thar a Falam ih kan hmanmi si ruangah Falam thawi pehpar awmi sungah hrin a ummi hi hrin pakhatkhat kan cak zet ih hrin dang zianghman ah kan ngaihsak lo si bang ta sehla, ziangtluk in hrin pakhat kan cak a si khal len kan unau hrin dang an cak ve lo a si ah hin cun leilung tlun hmaiah mi lakah kan dingsuak thei cuang lo ding. Ruangah tuihsun ni ah kan khua cuih si in kan hrinte kan thupiter a thupi tuk ko. Kan thlah thluh ding ka ti lo. Asinain Malaysia ummi le live ih rak zohtu kan leilung tlun pumhuap ih a theng zomi kan miphun in ka lo sawm duhmi cu, khati a khua le a hrinte ih kan lungrual, kan pumkhat lawng a tawk lo si. Tuihsun vekin a Falam level in maw, a Chin level in maw, pumkhatnak lungrualnak kan neih ding hi a thupi tuk lawmmam si. Ngaiten ti le a hrin le a khatin a khuate zawng in cangvaihnak ka nei lo hman sehla, a miphun pumhuap deuh zawng a Falam level le Chin level in kan cak a si ah hin cun a tawk tuk si. Nan tuihsun ni ah riahsiat za pakhat a simi cu mi tampi cu Falam pumhuap cangvaihnak, Chinmi pumhuap cangvaihnak kan ti le ve tein kei thawn pehpar lo kan ti. A khua le a hrin le vete cun minta can kan duh thluh ih a ṭha lo cu ka ti lo nain kha kha tawk lo si, a fate tuk. Kha cu a bi zawng ih ṭhannak a si. Tuihsun ah ka lo sawm duh si. Caan reipi leilung tlun ah kan te le fa pawl hnenah lungrualnak, pumkhatnak, thluasuahnak rauh kan duh a si ah hin cun kan hrin le kan khua hnakin hiti a pumpi kan cangvaihnak ah hin PMFRO ah inntek zohman a um lo. Nangmah kha inntek na si, keimah inntek ka si. Inntek lungput in na ṭuan a si le na ta a si, ka ṭuan a si le ka ta a si. Mikhual bangtuk in na um a si le zo in so himi hi a hruai ding? Tuihsun ni ah kan ruah ding ka duh si. Ruangah a khua le a hrin ih kan focus tuk hi leilung tlun khuitawk kan thlen khalah kan miphun Falam pumhuap ih kan cahnak in hnaihnok theitu si ruangah cumi lak ihsin Falam pumhuap cangvaihnak cin lo le Chin pumhuap cangvaihnak cin ah mi hmaiah a dingsuak ngamtu rinsantlak fanu fapa kan si ding hi ka lo sawm duh si pathumnak ah. Cuih sin a pathumnak thotho ah ka lo sawm duhmi cu tuisan ah cun IT san ah kan um ih kan ṭong le kan ca lai tla hi a thupi tuk. Himi ah nu le pa pawl in khat le khat zawnruah awknak le cohlan awknak hi pumkhatnak ṭhunghmun dingin a thupi tuk. Tuṭhimnak ah tuihsun ih kan program hman tete tla mipi lak ihsin a aw va pai ve, a Mirang ṭong va mawi lo ve, a cuti khati deuh ti vek ih rak ti kha a theih ding. Cumi hin ṭhathnemnak zianghman a suah lo. Tuihsun ah khat le khat kan ṭong, kan thuam, thupi zet ih kan ruah vekin kan u le nau ih thupi zet ih an ruahmi kha za ah za kan cohlan sak aw ding ih, kan aw pai ti vek, kan aw phawi fuh lo ti vek, kan ṭong fanglam fuh lo ti vek men ah buai loin kan thiam tawk tein kan tuah kan timi ah a ṭha cu kan dawi vivo ding nain kha inntek dinhmun ah Falam mi kan zaten kan ret thluh awk thei ding ih kan tuah awk ding kha ka lo sawm duh si. Tuṭhimnak ah Mirang tla hi American English a um si, British English a um a si. Cuih sin ziang a um hrih ti si len Malay English a um, Sing English a um, Filipino English a um, Myanmar English a um si. Tu hitawk ih a ra pawl in Mirang kan ṭong tikah hin kannih pawl tla cun Chin English kan hmang. Chin English kan hmang, kan lei le kan kam hi von merh ve mengmang kha si, Mirang pai hrangah cun khi a peng thotho. Everything ti vek ka ti tu a ngah lo. Ka lei vek von keu khal sehla a ngah lo. Nan ka rel duhmi cu ram ṭha kan ra thlen tikah kan fanu kan fapa kannih vekin tlawng kan khua le kan ramah kainak caan an nei lo ih, USA maw, Australia maw, miphun hnam dang lakah an um ih, kan innte ah kan ṭong kan hmang, kawhhran te ah kan ṭong kan hmang, kan fanu kan fapa in kan ṭong pai tliai tlo tein an rong ṭong tikah na thiam lo tuk aw tiin kan hnihsan ding si lo. Mirang pawl hi kan kawm ṭheu ih an ṭong hi a ziang titi in kan suasam khal le in hnihsan dah lo. Suasam kan theihthiam ko ding ti. A dik maw dik lo maw kan duhduh kan ti khal len thei dingin in ngaithlak sak a si. Cumi lungput level ah tuihsun kan thlen ding ka duh si. Mi pakhat in Falam ṭong a ron ṭong a tikah a aw pai khal le a lam fuh lo khal len hahdam takin kan pom a thluh ding, thei dingin kan zuam ding a si. Cumi kha khat le khat e tiin kan fale pawl khal in kan ṭong tein ron ṭong ve, thiam loin an ti thei tawk tein ron ti ve, na fel tuk kan ti ding, kan lawm aw ding ih, cumi pawl thungaithlak hi pumkhat awknak a um a si len lungrualnak a um ding si. A netabiknak ah Hi pumkhat lungrualnak a ngeh theinak dingah ziang a ṭul ti si le, dingfelnak hi kan miphun in kan nunpi a ṭul si. Kawhhran ah dingfelnak a ṭul. A zawn kan zoh ringring ding. Pathian ih duhdan hi ziang ha si ding. Kan miphun hrangah a ṭha bik hi ziang ha si ding. Ka duhdan timi kan riat ding a si. Ka ngaidan timi kan riat ding a si. Pathian ih duhdan a si maw? Kan miphun hrangah a ṭha maw? Kan mipi hrangah a ṭha maw? Kan nih deuh, kan nih hrin deuh, kan nih lam deuh, kan ti dingfelnak a um lo a si len miphun rei ke kan kar thei lo ding. Tuihsun ah duhdawtmi unau, kan miphun a damnak ding hrangah kan ṭhansoh vivo theinak dingah hin cun ziangti zawng khal in kehlam, sirlam, hmailam, dunglam in cuai in thlaitu pawl in in thlai khalah hin APMFRO hnaṭuan dan hi a zawn. Kan Falam mi pawl kan nun dan hi a zawn. Falam mi pawl hi an dik, Chin mi pawl hi an dik a si, an lungput a ṭha, diknak timi kan nun ah um ding a thupi si. Ka thu ka run khaikhawm ding. A pakhatnak ah tuihsun ah Pathian ih hruaimi kan si, ṭih hlah uhsi, phang hlah uhsi. Kan hmaiah ziangvek thil khal um sehla Bawipa kan ṭihzah ding ih, a hna kan ṭuan ding ih, a hrangah a mithmai kan hawl ding ih, cumi a si ah hin cun a thluasuah a lamhruainak kan hnenah um ding ih, kanmai sungah Pathian ih thluasuah tlakin kan ngaihsak aw ding, hrin pakhat le pakhat davaw loin kan tung ding aw ding, kan bawm aw tong ding ih, kan lungput a dik ih dingnak ziaza kan nei a si ah hin cun kan Chin miphun, kan Falam mi le sa, kan u le nau za kan thlennak kipah hin Pathian ih thluasuah co in kan miphun hrangah mithmai ṭha a langtertu kan si ding a si ti kha tuihsun ni ah duhdawtnak le duhsaknak tumpi thawn ka lo sawm duhmi sehla Pathian kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Ka lungawi.